Мэндэ муур, хуу һайнууд байна гүт? Һайнууд наадажа, һайнууд мүнөө намаршаха байна гүт? Мүнөөдэр 2026 оной 8 һарын 6-най Үбгэдэ Буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй һайхан үйлэ ажаллага, «Хизааргүй ёһо заншал» гэһэн энэ үйлэ ажаллагада Монгол оронһоо, Эбтэ Монгол амин тоонто түрын бус эмхингээ 10 гэшүүниие асаржа, мүнөөдэр энэ һайхан хэшээл юумэдэ һуубабди. Тиигээ мүнөөдэр мандаа хадаа буряад хэлэнэйнгээ хэшээлдэ һуужа, баһа ехэ һайхан эрдэм бэлигтэй, оюундаа оюун нэмэжэ, ёһо заншалаа, буряад хэлэеэ, дүримые мэдэжэ абаһандаа ехэ баяртай байнабди. Тиигээ мүнөөдэр хадаа алтан дэлхэйдэ ажаһуудаг дэлхэйн буряад арад зомнай буряад хэлэеэ, буряад хэшээлдээ, одоо интернет юумэ хүгжэһэн энэ һайхан сагта интернетээр, онлайнаар хэшээл сургалта юумэдэ хамрагдажа, үзэжэ, дүримөө һудалаа һаамнай, мандуудта, ерээдүй сагтамнай ехэ талаан бэлигтэй байна ха гэжэ мүнөөдэр һанажа бодожо һуубаб даа. Тиигээ таанадай хэһэн зорилто зорилготнай алишье дэлхэйн үнсэг буланда хүрэжэ, буряад хэлэеэ дэлгэрүүлжэ, үшөө олон залуу үхибүүдээ һургажа байхатнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб даа.